Ou tande. Ou trouve la, enn ti moman, mo'nn vini 9 er, apepre 9 er 15, vwala, mo'nn vini. La, pa tro tarde. Setadir, ou pran tike, ki ler ou pran pou dimans? Pandan, pou dimans 22, wi, mo pou ale 4 er, 5 er, mo retourne. Kot sa, Port-Louis a Rose-Hill? Wi, Port-Louis, Rose-Hill, apre Rose-Hill, Port-Louis. Premie fwa ou pe pran metro? Wi, premie fwa mo pe pran metro la. Kontan pou pran metro la? Wi, bien kontan, wi. Ale, tou la. Wi, anfin, bien kontan, me nou resi gagn li. Pou vwayaz ladan, setadir? Enn promnad, sa. Enn promnad pou... Wi, enn ti letour. Anfin, deza vwayaze deor, me pou Moris, premie fwa nou fer enn ti vwayaz. Wi, mo kontan. Parski mo pa'nn gagn lokazion vwayaze. Mo ne an 1960, mo mama la. Zordi nou pe ariv an 2019 pou al termine. Dan 2020, mo gagn 60 an, mo mama la. E sa pou nou enn gran loner, plezir, mo mama la. E pou vwayaze ladan, ki nou kapav dir, dek nou tande, zame nou pa'nn vwayaze, premie fwa nou pou vwayaze. Konbien tike ou pran? Mo pran de tike. Enn pou ou avek enn pou madam? Enn pou mwa, enn pou madam. Dimans, ki ler ou pe ale? 11 er, nou pe ale. 11 er, Port-Louis, Rose-Hill? Bon, non, Rose-Hill, Port-Louis.